Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, terima kasih atas berkat dan bimbingan-Mu di hidup kami. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Imamat 5. Berkatilah kami, ya Bapa, ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu ini. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Perkara-perkara si perlu lit persembahen. I bas kejadin-kejadin si tersena arah teruh enda perlu lit persembahen kerna dosa, e me, adi lit sekalak ipindo pengadilen kesaksinna, tapi la iberekenna keterangen kerna kai si enggo idahna tah ibegina, erdosa ia janah ia jine ngaloken akibatna. Adi lit kalak ngkuit ntah kai-kai si la bersih rikutken aturen agama, umpamana bangke rubia-rubia, amin pe la isengajana enggo meluat ia dingen ersalah ia. Adi kalak ngkuit alu la sengaja kai saja si pantang si asalna i bas manusia nari, kenca ietehna perbahanenna e, minter ia ersalah. Adi lit kalak terlanjur ersumpah ntah kerna kai-kai gia, kenca ietehna perbahanenna e, ersalah ia minter. Adi lit kalak ersalah, iakukennalah kesalahenna e, janah selaku tebus dosana e, arus ipersembahkenna biri-biri tah kambing beruna man Tuhan. Imam arus mpersembahken persembahen guna dosa kalak ndai. Adi la kalak ngasup nikapken biri-biri ntah kambing, ipersembahkennalah man Tuhan dua ndukur ntah dua nderapati jadi penebus dosana, sada guna persembahen dosa, sada nari guna persembahen tutungen. Iberekennalah e man imam. Imam mpersembahken perik-perik si pemena man persembahen dosa. Iputurnalah kerahung perik-perik e, tapi la seh sirang ras takalna. Kenca bage ipirpirkenna sitik darehna ku dingding batar-batar. Dareh si lebihna ipespes seh keri mambur ku teruh batar-batar e. Enda me persembahen kerna pengalemi dosa. Kenca bage maka ipersembahken imam ka perik-perik si sada nari ndai jadi persembahen tutungen rikutken aturen-aturenna. Bagendalah perbahan imam mpersembahken persembahen kerna dosa kalak ndai, janah ialemi me dosa kalak ndai. Adi dua ndukur ntah dua nderapati pe la ia ngasup nikapkenca, ipersembahkennalah 1 kilo tepung jadi persembahen pengalemi dosa. La banci itamana minak saitun ntah pe kumenen i babo tepung e, sabap labo e persembahen pangan, tapi persembahen pengalemi dosa. Ibaba kalak ndailah e man imam, gelah ibuat imam tepung e sempukul, tandana maka kerina tepung ndai enggo ipersembahken man Tuhan. E maka itutungna i das batar-batar jadi persembahen guna pengalemi dosa. Bagendalah ibahan imam mpersembahken persembahen kerna dosa kalak ndai, janah ialemi me dosa kalak ndai. Tepung si tading jadi sikerajangen imam, bali ras si ibahan nandangi persembahen pangan. Kerna denda persembahen, Tuhan mereken aturen-aturen si tersurat arah teruh enda man Musa. Adi lit kalak erdosa la erkiteken sengaja, la terberekenca penggalaren si enggo itetapken jadi sikerajangen Tuhan, arus maka ipersembahkenna sada bajar biri-biri ntah kambing si la lit sitik pe man pandangen, jadi penebus kesalahenna e. Erga biri-biri ntah kambing e itentuken sue ras patoken si sah. Igalarinalah kai si langa igalarina e, jenari arus ka pe itambahina galarna seperlimana nari. Iberekennalah si e man imam, e maka imam mpersembahken asuh-asuhen ndai jadi persembahen kerna dosa kalak ndai, e maka dosana ialemi. Adi lit kalak erdosa alu la sengaja erkiteken ngelanggar sada bagin i bas perentah-perentah Tuhan, ersalah ia, janah arus maka itebusina kesalahenna e. Ibabanalah man imam jadi tebusna sada bajar biri-biri ntah pe kambing si la lit sitik pe man pandangen. Ergana itentuken rikutken patoken si sah. Imam nehken persembahen kerna dosa kalak ndai, e maka ialemi me dosa kalak ndai. Si e me persembahen guna nebusi dosa si ilakoken man Tuhan. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu tentang persembahan-persembahan untuk penghapus dosa, ya Bapa. Terima kasih lagi kami katakan kepada-Mu, ya Bapa, karena Engkau telah memberikan Anak-Mu yang tunggal, Tuhan Yesus Kristus, sebagai korban penebus dosa untuk kami umat-Mu. Bapa, ajarlah kami terus berpengharapan pada Tuhan saja. Ajarlah kami terus dapat melakukan semua perintah Tuhan, agar kami layak masuk ke dalam sorganya Tuhan. Tuntun kami, bimbing kami selalu, ya Tuhan. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.